PT SPF SD Inpres BTN Negeri 2 mengucapkan selamat.